le tusi sa, ia wao le tama e tusa maunala. Ao ina matua, ele to e te ese ai. Au pula tula fono e lima na tuina ele atua e lima ta ita ia ile soifua ma le ola o lantangata. Ia e ava i louta mama loutina. O na wha leva ina ile a waso i lunga o le funga ele. A tonu e wha apea le anga inga o le soifuanga o lo o mamanuai. Le soifua au na o le taule ele a ia ele tu iala. O le fio anga o fale asiu. O le alo wha asino i se tasi o tina sai longa fo ila na wha asoa. I tlunga o le tātou polkalame i le teimi o sola. Le tina ia fesola i ruta. E pese i o le taule ele a ia ele tu iala. E mawhai o na wha amatala ina. O se moli mauola o le manuia e maua i le wha alongo. O stai ma wha maoni. I le moli maua le nei taule elea. Ele i unia na o nga ise tūlanga mauolunga. A wana loto malia lava e nofu. A o tama i titi. E whaile fatu ai ngā tausi ma fesoa soani i le au sangi. Malili ma vai o na iona mātua. Malili. Mana ole umia ona ngofole. Te ima kuwanga ki nga ngofu. Ona ngofo ngai. O sa ba i kamba. E ma vai foi ma kwai. Ai amu ia fo i le taule ele e ia eli. O lo ia ile langona o le alofa i le tau atia e o le ainga. E meise o le tau mawhainga na iona mātua. Amu ia fo i eli o lo ia langona le alofa i siona tama. Ina ua ngase maa fia i maa i o le tino. Maa fuai o na ia manatu. Wata tau ona tūla i o ia o le tāmatane se i fesoa soani i siona tinao. Na maa tau ma vava ai, whaalongolongo ma pue maua. Awa onga ma le whaatinonga sa whaia e siona tina ia fesolai. O inale to ala whanau ma le ulua i whale aonga. Na mamanu mai ai le sosia ma le tamau aingo eli. E le ngata e whaatino ai le whatu ainga tausi. Ai o le whaatinonga o le atina e pe ona ngalue ai. Ai au lava na motu le pā ua manino le whaafonga anga le atino. O le ati haere nei, na asia le tātou polkalame i le temi o sola. E peo na whaama ite le tina ia fesolai. O le tua ale o eli tu yala. Pe tai o le temi nei ua le ngata ua te lele suinga. Ua whau popo nisi o la autotō. Ma nisi o tau mawhainga. Ai o le tele lava o le temi. Ua tuu tia i lava le whaatua tuanga o fesolai i sionalo. E nā te so o whau ma soli alofi le atina ai. Na ia whaama ite mai le amatanga. Ai o le pine leo le whaatua tuanga o fesolai i lona mautinoa. Ua mawhato tonga eli lana o onga malana whaasinonga. E le ngata o le whaatinonga o le atina. Ai o le awa onga i le whaatinonga o le whaiwa whaafatu ai ngatausi. O le taimi nei a asia le tātou pokalame le atina. Ua malanga fesolai sa ili matangi a wātonga fitinga. Mo le ngase o le tamao le ainga. Au eli o ia leo lo ua tuu ia ile whaiwa whaateitai. Ai na maofa le polkalame ino ua tau atu. E le o whaatamala matu ua ia tama le tau singa o le atinai. O lo ngalue ai lava le tau le e ia eli. E whaawau le tau tinga o na tua a. E le teimi mua no mua ia siai. E na o le lua tano houses. Po fale o lo whaanga aina. Wale tuto ino whalau aina. Au le teimi nei ua 5 fale o lo ua iai. Ele ngata o lo tuto ai ka pisi saina ka pisi la poto. Ai whapea fo inisio whalau aina ma whalau whaisua. E ele pepa o spring onion ma le ano anoa i o whalau whaisua. Wola le fo i le sanga ma le ano. Maukeni ma le kukama. Ai o lo solanga le fo i le ola o le tonga tamato. A fua i le tele o nila autoto. Ele titi se ngā luenga o lo whengai ma le taulele ai a eli. E whai o le tausi. E mo o mia le fui. Ai te tau lava o na wha mama. E le eise au whainga luenga e fesoa soani a eli. Vanga nā whanau au solo na tina. O i la tau ia e fesoa soani le tau ma whainga o le atina. A tonu e eise teimi e langona i eli le vai. A waele o se ngā luenga whainga o fie. Le whaatinonga o le tau singa o le atina. Ai o le loto tele o le nei tau le e whaatino.
ilona mautinoa o le alanga manuia lea molo na ainga. Le fitawili ne ya ala ifoma malu siwa alfo ya le nismal sifai malolo ale tapisi la pia ele vaila awe kiwa ile le tapisi pia o le nau nau alofa o le nei tau lele ai lea tina ina tau ti ngai o na tua e tau wa tiai fai lea ma faa ola tōtonga ma le sona o ngā moia ina ia ngā lue maatia e pea e faa wau le ngā luenga sa faa tino o na tua a ai au noa ma se faa vai vai tam fai e tina e ale mena ma ya matu e mena na fiola ma ye ma mi kausi matu ke ma kwa o ne wo ngo fa lo fai ale meno fai ina wa fasilingia le tatou porkalame le lio eli mo sana fa malosi ilona si la fia fa tautua wa yai a tonu e feso soani lea no ano tu pulanga o le atunu paule tali o le nei taulelea o le ustai fa alongo o le mesili lea e manatu le tatou porkalame e ese le ano o le nei fa malosi a wafo yo le fa pongai le o le manuia o lo wa yai le atina e o lo tause eli le teminei na fua ilo no ustai ma fa alongo ma pu maua a o onga matima inga ma le fa sinonga na fa ma ite fesola i ruta e tause ai le atina e mo le manuia e le ngata ilea ai sa fa atino ma le loto ona o le nau alofa i le tauti ngā ona tua a ai meise o le tau mawhai lava ina ia awane i ola whalo lo i le anga i atu i le lumanai ya o le samai mo mata to watunu i le atata noanga i mare sunga e o le alo sola i muta le au tu nā te aiale ya tila ya o pimera ngā tu i sila la festatu mara rongo popo ya tu e tari umai ya ona wha o le whatata nang ya mafuta mai le uso sola i muta o June sola ia au alfa mtatalaina o le siva e ngol tatou atina tatou e tari mai tatou poka au le ai ni Malili We have to talk about this. We both own a half share of the property. What are we going to do, Claire? Getting dressed might be a start. You have no idea what it feels like trying to keep the place alive on your own. In case you haven't noticed, we're all women here. Pack up your things and get off the property. I'm the boss now. Let's go. Wait till she has to gallop. Come on. Ala uia tintanga ai le atina e le usuneio o se atina e o te iloa e tau mai ata ita e taona ona lu tau e lota ia ola ata ia o langa ina ia whapena ona awale atina e na tono rata aina ia e me se foia numa e kalesia Opu o masani ele soifua tautua e leo te tele ngā luenga Nailo upu matala
A tonu la tava aia leo le atina e olo whaatino eli e peon amata me ai na yona tua a. O le tino ma le atava aia leo ngā luenga fita o lo tauti ngā ia tia ele ainga. Pei tae e maua e le tātou pokalame elena o eli o lo lango ina ma langona ina le tāua o le whaatino ngā. Māti na e na whaama ite e whisolai. Ai o lava i le ainga e le mawhai o na whaatauanga vale i le tāua o le tonga la uaina. O le ua ai eli ma muli i tūlanga au whisolai. Pei tai o se lui tau na ia whao Sofia foi mo e aluanga. I le uso whisolai le tama i tae a June Malili. O ia lea, masiana whanau, o lo whiso soani a eli le tau singa o le atina e le teminei. O lo uia baba ai atu ai i le atina aina o le uso ia. E whapena fo ia le atina e whai o lo ufo ni tangata e le mea lo whapena fo una uala lai. O lo whapena fo ina whai ia lo tonga la au aina. Ia e mese fo ia o te ilo fo ia au ia. O se ngaruenga whaingata ia ma ele whaingofi fo ia te au. Awa a le suruma le uru. Ia ele mawar tupe ia o te ilo fo o se afuingo o le patoanga o te iloa e au ia e siluna tāua ia te au na ilolo o wau te whaingaruenga ma nisi mea awa e mawaile mea ai ia e mese po e te le se alanga tupe ro whapena o na maua mai ai te tolo ai. E le whaingofie awa se ilonga lama e sulu ma le ulu o na whatu ama whaile o na wa aia se taunu unga manuia o se atina. O le mātau le atiuni le whaatinonga o le atina e si ono uso. E meise o le teiminei ina ua tuu i siana tama leli o eli le tausinga ma le vainga atoa. E ui lamala o se atina e le whaingofie. Peita e whaatino lama i le loto mali a wā o le ala ngā tupe mō le manuia o le ainga. O le nuu ma le tautuaina o le kālesia. O tua awa mawai atu. O ni tangata e ngarurue. Ia asa o wola mai fo ia au ia. E li whapea nga o wola mai au. O ki kilo aku o kau whaasinga o ka kalanga nga o wola mai lo lai kiki. Ia o tua awa mawai. Nga wola mai a whai ko ngala au ainga whai maumanga ko ngā koko. Pa o le ainga mua ngi whale asiu. Whapea nga mua whai e le whakoanga. Ma o mako foi ainga nga mua nga e mei ainga fale asi u whapea nga ma vai a kua a lea la ua o lai foi a whesolai ia lea la ua tila foi whesolai le nga ioio lo tina ma tama ia lea la ua whakaikai foi nga ia o se mea piko singa ua kere kongorong ainga lea ua mangui ainga ia marang whanga ia le foi rau whakaikai a koe foi maa ia lea la o kei loa e au ia o se mea piko sirianka ua whai whakoanga ngai lo whainga venga. A tonu o le whai atina e whalau aina e le o se atina e fau le ainga le nei. O lo whawhai lele ai le soifua ma le sio manga o lo o lai eli. E peo na mori mau i le tamaita i o June. O le atina e na amata mai e tua a ma tu whaasolo mai i lava i whanau. Le foi wo o mai le au ngā tupulanga o le li o eli. O lo tau ave pea le sosia na whaasoa mai le whainga o le atina e. O le totoinga o le kāpisi ma lona tausinga. O me totia ma awala e mawhai ai o na tau fia. Ini seti la tau te whaaleanga ina. Ai meise o awala e mawhai o na tausi ina ia ola lelei. Ma fua mai ni fua lelei. E oi lava la na mua whaile ati ina e whesolai. I le iloa na maua mai i tua. Ai lei whapea na whaamoe e tūn mo sana ia fo i ati ina e. Awa ua maasani le ola ngalue. E peo na fofoa ma whaasoa. E tua a na ola ma soifua e ai le nila no langi. Whawala uia whakuanga ia i kupulanga lava o Samoa ia mesi whakakoakungu ia. E au ngā lava le aki ngā ia e mesi fo ia le whai whakoanga. A whai lava o lo whapenga nga e le mawasa unga ruenga
po le alo me o fai ngai kaimi po e ka fao ia e sili ia ke oelo alu e fai lo manga pe fai lo ko ngala au ainga awa e kinga inga ia ai fu mon buni maile ia le afongo ia lo kinga inga nga awa e mawai le mea ai e ka se yo makua a me se file fai au ia me se fo ia ko kongo le ngu ia me se fo ia e lo fa penga o nga fa mangia mai fo ia ko ia ke o ke afa pe e ke ngalu e malo fa maon a e ngalu e malo fa maon e kongo lo anga e ke sele mai male manguia ia mai e lo fa penga fo ia fa mangia le ko e le o langa kupulang pe afa pe alu fai mai fa maon ni ngalu e kongo le ai e se foi le matango fio le tu nga soifuanga o lo fa fai le soifua tupu e o le taulele a wa wale ngata na fa asino fa tonu e tua o le foi e so soani le uso sione tina e fa wa le ngaluenga fa amatua ina ia una ia le fi na wo le ni taulele ai o le fautuanga le atun mo tupulanga o le loto lava ma le fa maoni o le sini le na te una ia e soifua tia e male o ngalo lui na tu ua eli le soifua onga pe tusa leo le se fulu lua o na tausanga a fua fa le mafau fau le soifuanga te le lava se tūlanga o ia na ia le soifua o ina ma le tapu e ina o le soifua malama lama e le ngata i le tū taua onga a o le soifuanga o le nei tau le lea ai ma eu fai ngā le atua malona tamau a inga o a wala mai i le ati na o le tutoino o le kapisi o le tutoino o nisi o fuala waina o fai valo filima faa fatu ainga tausi e a wala mai le susia ma le tamau a inga o le atua na faa soa i tua a wa tatala mai ipuna vai o manuia o le atua le ua tino wai ai masapi ai le li ia ili e tautua ilo na ainga a tonu o faa o sofia mo e aluanga ili mai moanga Samoa ile ati na e wo fa tino ne ile taule le ya eli e pe ona amata me ai nei ona tua a le foi o fa papa mai ile tau au le uso si ona tina e fa wa o se fale a onga sili le mo le ola fina u mo le ona tia e mo le manuia ile lumanai a tonu o se a onga tau o foi o fa ta oto ile nei taule le ile tau o le fa maoni ma le ono sa ele ngata ile e mawhai foi ona maua manuia o le antua. Pe a whai tātou te whinau, wha maoni ngā lulu e mawhili ngā. E pei o le upo ia kopo. O le whātua tua e le aini ngā luenga. O le whātua tua e mati. Le anga o le whātua tua. E te tau lava ona o whātasi ma ngā luenga whātino. Ona wa aile o le tangata i manuia o le atua. Ona uenga o lo susu solo lo fea lo ai solo ma vai ka pisinga ke so dia ka pisere ai ore o sa e ri ka vidi ka le la o so fa ka vidi ka ba ke lo no ka vidi anga ke ku fa nga o le ka vidi o ka le la ku se vai o le ke ku fa nga na na be fe ku a ve no ma mo ya ma edi o yo le wa o e ye no fo le o ku nga le ka so se mega ke fa ya o nga o lo uma ya o sole le mere yesu kili aki nga e o ka wa ile ko ya kamai anga fu e malo si lo sa o e fe alwa iso anga e ngofo le ma ba ile mene nga fa o kala elian fa longo moska a mele ku po ka o de fe over fe alwa o e le fa no over le sky ma nga ye fa so a foi se furu luang ngofo o foi ele mala su lo causan alo fio lo boru furkas i vale causan al mela ele le fa so a ele au mo vo ile ko nga ma fo per su lo causan a so son a o ris furu lo le va ka ke min al ma ya lo le o ma fo ngor sunga ya sfulu lo causan ngofo le so sangi nga senga selonga kwa tama faila ki nga ka pisi ke masalo la e makuange e wa ide ke amar ma fo e di lo la fai pa ki nga wa fo le word de va ya causan nga o fesola son kwa
Oke masalo. Mosi dia aku le lo e li fakuain kau singa ilo. Ile fai ko nga ia. Ai. Ide yo le langa ye ke makua. Ko se me makua kau sanga anga mere fai. Iya, manga yo. Ole se foi lá me kau. Pe we lenga ka fa longo ile. Fa soa le uso le fa sola yo tu. Ele fo le ainga ne. Man ko rin kasi mo le akinga ele fa sola. Longa kau amaka. Ya, ada ka mai. Bo esse foi ile fa pinka mai nga le bota no house. Ya, na mo kwa. Lima. O que faz um com cala tun pe ya le fa ko a tsala mo tun. Sa lo va ya. Ole menga kupu. Ole mele ilma ho fa wotun. Uso musu ko ilalo ya fesola. Pawala me ka wo maka wa ko. O fesola I umama tu. Nga o onga mai o la kwa. Ya pela wa ai mai lo tun mo mo fa lo mane. Ai manga ye fo. Ai. O fo ka lu I mai le si le la fa ko enkas. Wa le pela le mele yo Kinganga ela ko lemang wesi kinga ene kai ya fa isa wa kinga. O me winga de nga ya bu ah. Ba wala fa wa kinga me fa wa kinga. Alengo mo wor kala. Me ngo fa ke ngo fa ke o mai me fa ngo fia da kinga. Ai eu só fa wa kinga. Wa ela ko ela vea. Foi so se me ai yung fa ficar. Yo fa ficar o foi lá le ka ko wa fa ka was. O le la vive ai aqui. Ya umanga ya le faso o kawa ile ngata e faso mo fafonga anga le tu se tawa mo tu planga fa yo le ma fa ye elionga fa fa to ai ngata usin fa ila tina e se fulu lu ta usanga le wo lu futas ana la fa lu ile se bo le bang lu fu fa ile se ma umanga fa ya le se kapis yo le lu ina lu ama ye ole mesi le on tau o so soan us kai ma fa lu mai penga ngo fos ka mo ngo ngase so kwa le mfayonga so sanya ke sola ya le la un ese manga yo le ko nga ma fo ile ya mo fo ya nga pulang ya ka we nga ke ka mo samo ka wo mo ka ya yo le manga ya le lu ya ko pulang la ko ya ele o lu ya fo la fa po ka me langa lu a ya mo se me ka wor ngi yaso mo le nga va ftai tele ta to pa anga fa ftai le falo lo fa to anga pe hon tanga le nga fa to anga mfanga fa mo le lango ino le ni po kala me sili fa ftai ya le nga tel fa so ala tel ya eli ya ole alo fe sola I ruta pe ona sia momo e fa pe fo le tama ita ya tune fe sola ya mo le fa so ma tango fi ma fa to tonga fa fonga anga le tru ai meso tu pulanga talavo mole anga ile lumana I maltau o le tato bola Moses fa poponga na va ya solo mana ai si ma ko o kas fanga au fo ku ai pala ila yo fanga au mili va ile ka bi ka vai pe ko Moses fanga au su fanga au so la ile wa ko lo fa ko por pe lo pe so de masingi pus fanga mai